Wel, awe ta tin un primicia pa Aruba. Prome biaha nos a trata un spatader cu laser. Tin diferente manera pa trata spatader, pero eigenlijk e laser ta esun awendia con pa bo trata spatader. Te cu recien nos tabata opera e spatadernan, mi sa tambe cu nan a trata nan cu un soorto di lijm, pero lijm tambe ta duna mas problema y laser eigenlijk tur caminda na mundo ta esun manera pa trata spatader. Esei ke men ku awor aki pashèntnan por tratá sin ku mester wòrdu eigentlik operá, sin ku mester bai bou di narkose, lokual ku nos ta hasi ta pashènt ta drenta, bo ta djis drenta bou di na nivel di rudia, bo ta hinka un kateter, e laser, anto asina bo por kima e ader, nan kaminda ku e ader ta sera i asina bo no mester ranki esaki. E voordeel di laser riba otro maneranan manera lijm of algo asina aki ta cu bo tin menos side effects di esey. Anto door di esey bo ta haya cu e pashentnan por mobilisa di biaha, nan no mester keda den hospital, nan por bay cas di biaha y eigenlijk e cuido despues ta djis un tiki algo pa dolor y por bo por cana bo ta keda cu bo mey un par di dia. Anto asina cu. E pashèntnan eigenlijk por wòrdu behandeld na e na nan spataderen sin ku nan mester wòrdu operá, hasi un operashon grandi. Hopi aña a dura pa al final mi hañ'é na Aruba. Pasobra mi mes a trata e pashèntnan basta tempu pasá na Hulanda, pero pa nos haña e aparato, tur e logistiek rònt di dje, A dura y p'esey mi ta hopi hopi contento tambe cu nos directeur Jaco por a falcita esaki cu na Horacio Oduber nos por haci e tipo di tratamentonan aki den un poliklinische setting caminda cu pashentnan ta bin y bay di biaha bek. My visit in Aruba is basically because I love Aruba. No, but more importantly is to bring new technology to Aruba. Um, I started uh, doing this procedure, laser ablation, in 1999 in the United States. It took a while before it caught on, I would say really until 2005, but now it's the standard of care. And the reason I was invited is because uh, Dr. Casarez and I are, are friends. We've met before. We, I was invited to the wound care conference and we talked about this technology. And lo and behold, within about six months, the technology is here. We've done two cases that went without any difficulty, and it's a really technology that should be embraced. And Dr. Casarez has seen it, the hospital has seen it, and now they have it here in Aruba. Uh, bon, mi ta tin un varicose vein, un ader ku a laga bai. Um, esei a bin door di un injury eigenlijk. Y um, ja, pa hopi tempo mi tambe ta bou uh, tratamiento di otro specialista, pero ku a bai, ku no tin mas. Y op gegeven moment nos a ma bin decidi di take care di dje bek. Y um, ku Dr. Cáceres a bisa e ta bai tin un procedure nobo ku no, na pa Aruba y um, pa mi warda p'esei. Y ora esei um, esei nos a hasi awe. Ok, durante durante e operacion, ah, bo ta sinti e hangover di e anestesia natuurlijk, esei no esei no por kita. Pero bo no ta sinti nada. En principio bo no ta sinti nada, un tiki discomfort ora di e laser, por de rest discomfort minimal. Y por de rest e ta ata mi ke para riba mi pia, kla pa kana. No semper t'ey.